Patricia Heiniger, adishatz. Adishatz. Just ua question tà començar. Lo periòde qui vienem de víver aquiu de malaudia, de dramatizacion a l'entorn de la malaudia, i a quauquarren dens l'inconscient collectiu, dens l'istòria deus òmis, qui sembla d'aquò, qui pòt servir de referéncia? Dens l'istòria deu nòste país, aquiu, que s'i parla d'aqueras questions? Jo ne n'èi pas entenut a parlar. Sus embarraments e sus la faiçon de víver completament enclaus, jo ne n'èi pas encontrat açò. Voilà, donc, lo monde ne'n parlava pas, que i avè precaucions a préner. Si vas en çò de quauqu'un, lava-te las mans, pr'amor, atencion, ne son pas com nosautes. Donc, qu'existiva aquò? Mès ò, mès qu'ei ua paraula deu quotidian. E avisar lo monde, har atencion deu gèste, de la manipulacion, e tostemps de s'anar de cap a lavar las mans, qu'èra sustot las mans. Shens per aquò aver la coneishença scientifica de la contagion deus micròbis qui avem adara. Briga, mès de tota faiçon qu'ei l'experiéncia, que vedes au monde a costat de tu, qui an, voilà, qui an problèma de santat, medish de santat mentau, pr'amor que i a ua educacion, atencion, ne's cau pas maridar de cap ad aqueth endret o ad aquesta maison, pr'amor la memòria hè que e't brembes d'aqueth grand-pair, d'aqueth òmi, d'aqueth pair Jacques, Marie o sèi pas qué, qu'èra epileptic, qu'avè aqueste problèma, etcetèra, etcetèra, etcetèra. Qu'èra dens l'educacion deu quotidian. E i avèva ua mena de segregacion, los praubes qu'èran mei malauts que los rics, que's calèva menshidar, quin cau díser, d'ua partida de la societat qui èra mei sensibla a las malaudias, per'mor lhèu qu'avè cometut mei de pecats, n'at sèi pas. Ah, uf. La pèsta qu'ei un pecat. Voilà. La Glèisa qu'avè decidit que la pèsta qu'èra un pecat. Voilà, pr'amor, voilà. Qu'èra lo pecat deu monde, mès qu'ei aisit açò tà díser qu'èra un pecat. Dens la vita vitanta deus òmis e de las hemnas, la segregacion de classa qu'i ei, de tota faiçon. Los rics n'an pas la medisha faiçon de's protegir que los praubes. Mès que i a, e l'igièna, la faiçon de concéber l'igièna qu'a completament evoluat tanben. La societat borgesa, a un moment dat, que disèva, o tanben aristocratica, que disèva que ne calèva pas tirar la proba e au contra, tapar las pòras de las pèths, tà hicar lo, fin finala, çò qu'aperam adara lo salopèr dessús, tà que lo maishantèr n'entre pas dens lo còs. Voilà. Los praubes n'ac podèvan pas har, açò. Çò, eths qu'avèn sonque se lavar las mans, pr'amor l'igièna n'èra pas tan aisida com uei lo dia. E per contra, que seré interessant de véder çò que los medievistas an podut escríver. Uei, pr'amor las recèrcas que son mei avançadas, tà har viste, qu'an dit que a l'Edat Mejana, tot qu'èra salopèr, mès fin finala, adara que s'aperceben que a l'Edat Mejana, que hasèvan mei atencion a l'igièna que non pas après dens las periòdas qui van seguir. Donc i a de tota faiçon ua disparitat de classa, mès que sia de la hauta o de la baisha, lo monde que hèn atencion a las malaudias, aquò segur. Pr'amor la vita qu'ei importanta, que sia en haut o en baish. La faiçon de circular l'informacion, de har circular l'informacion dens ua societat dita tradicionau, que parli de l'Atge Mejan, per exemple, finalament, qu'èra diferent de çò qui avem vist adara, on i a los hialats sociaus e finalament un hèish de rumors qui corren. A l'epòca que pensi que corrèvan tanben, qu'a cambiat aquò? Per un antropològ, etnològ qui espia la societat, qu'a l'impression que i a avut cambiaments? L'informacion que cor viste. Adara qu'ei la vitessa. Après, dens ua societat on n'i a pas internet, on n'i a pas lo telefòn, en començar per lo telefòn, voilà. Donc, dens las annadas 60, e abans los jornaus, qui ei qui va legir, qu'ei de boca a aurelha, açò, e aquò que'm hè pensar de las malaudias e de la faiçon de har circular l'informacion, que i a monde, los praubes, qu'ei atau, qui son tostemps, com cau díser, pegats de, o la malaudia que'us pèga. Que pensi aus cagòts, per exemple, o eths que son catbolhas o que non, qu'an la pèsta en continuau dessús. Donc, que son estremats, completament estremats, e aquiu que i a interdits, interdit de's maridar, interdit de tocar, interdit de comerçar dab eths, e darrèr aquestes praubes cagòts, qu'ei çò que vas trobar? Que vas trobar los obrèrs. Donc, monde qui hèn víver la societat, los manobrèrs, los hustèrs, etcetèra, etcetèra. Monde qui son, fin finala, a la basa de, qui, com los infirmièrs adara, qui son a la basa de la vita sociau d'ua societat. Voilà. Si n'as pas hustèr, va-te har lo teit. Donc, si n'as pas un carpentèr, va-te har los mòbles, etcetèra, etcetèra, etcetèra. Donc, mès eths que son, voilà, la malaudia que'us pèga dessús. E qu'ei ua pèga culturau, ua pèga sociau. Voilà. E aquestes mondes que son obligats de mudar dens un aròu, bon, n'ei pas dens un parçan restreit, mès que son tostemps obligats de mudar, de mudar de plaça. Donc, finalament, l'idèa de la malaudia, de l'epidemia, qu'èra presenta de faiçon mei hòrta, mei quotidiana que non pas uei lo dia? Qu'ei au quotidian. Qu'ei au quotidian, pr'amor, quin te sonha? I a pas de referéncia a la medecina. Impossible. E medecina, la medecina, de tota faiçon, que cau pagar un mètge. Un mètge que'u se cau trobar e que'u se cau pagar. Donc, que i a saber-hars, aquò que s'apèra la farmacopèa familiala. Donc, qu'ei l'abituda de soanhar dab çò qu'as a casa. Donc, dens lo casau, que hès pravar las plantas qui soanhan. Voilà. Après, que i a ua coneishença deus vegetaus, voilà, de har potingas dab aquestes vegetaus, fin finala, tà essajar de tirar la malaudia. Pas malaudia pregonda, mès tot çò qu'ei entèc, mau de cap, mau de vente, mau deus uelhs, mau deu nas, bon, qu'aperam atau, mau deus caishaus, etcetèra, etcetèra. Donc, un còp, enfin, i a ua grana diferéncia enter, per exemple, la pèsta o la picòra, la variòla, e puish aqueras malaudias deu quotidian. E lo monde saben soanhar çò de simple, mès après qu'ei la justícia immanenta. Qu'ei la justícia immanenta, ne podem pas har autament. Mès, çò, si n'as pas un mètge a costat qui pòt tirar de la halha, fin finala, ben, qu'as sonque a esperar çò qui pòt arribar. Voilà. Que trobatz qu'avem dramatizat hèra aqueth periòde aquiu de Covid-19, comparat dab tot çò qui avem conegut dens l'istòria de l'umanitat? Ben, tà jo qu'ei dificile d'anar a la conclusion, pr'amor qu'èm dens un parçan on ne s'ei pas passat quasi arren. Donc, la conclusion que seré de díser, fin finala, que t'as hèit un cinèma a l'entorn d'açò e i a pas a tirar gran causa. Mès pensi que dens lo parçan, vertadèrament, i avè avut hèra de mòrts, qu'èra completament traumatizant. Donc, jo, de l'endret on soi, ne pòdi pas tirar ua conclusion. Dens lo parçan on demori, i avó pas arren. Donc, tot aquò qu'èra cinèma. Mès pensi qu'en Alsace, etcetèra, lo cinèma n'avè pas lo medish gost. Donc, Quan espiam ua mapa, que vedem que la pèsta negra n'a pas tocat tanpòc ua bona partida deus Pirenèus. Qu'avetz tribalhat sus los Pirenèus, qu'ei çò qui i a dens los Pirenèus? Ua zòna de proteccion, ua proteccion divina? Qu'ei çò qui's passa? Qu'ei lo Resús, au plus, qui ei açò. Non, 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 aquiu que plesanta. Qu'ei l'isolament deus Pirenèus qui hè que, non? Ben, sèi pas si ei l'isolament deus Pirenèus, jo qu'arriberèi shens aver pensat ad aquò, que uei lo dia qu'èm dens un parçan pro rurau, on i a pas tant d'industrializacion qu'aquò. En partir de l'Alsace, e los estudis qu'an amuishat que lo Covid que's hicava sus la particula fina e que viatjava dab los vents. Atau. Donc, e en China, fin finala, la conclusion que son aquesta, que son dens endrets on i a mei de pollucion, donc mei d'industria, que lo Covid qu'a viatjat hèra aisidament. Voilà. Aquiu, tà arribar a Pau, qu'as campanha de passar, eh? Voilà, ça va. Donc, voilà, dilhèu que i a ua proteccion, e dab totas las verguetas de qui cau, drin naturau, tà arribar dens endrets on qu'èm perdut dens campanha, on lo vent, dab lo Covid de la particula, n'arriban pas. Que vam acabar dab aqueth ahar, dab un punt. A cada còp qu'i a avut ua pandemia, ua epidemia, ua raca, sèi pas quina, ua raquèra, qu'i a mots en lenga nosta tà parlar d'aquò, a cada còp lo monde qu'an pensat que lo monde d'après estora diferent? Dens l'imaginari collectiu, dens... Qu'ei ua illusion, l'òmi qu'a tostemps, que vòu tostemps tornar trobar çò que coneish. Donc, las adaptacions que's hè d'un punt de vista inconscient, pensi. Mès l'òmi que va tostemps essajar de tornar har e de tornar trobar çò qui existiva abans. Bon, que s'èm estancats pendent dus mes, e pense que i a un navèth monde qui va arribar? Jo non, ne pensi pas. Pr'amor que's ved tot çò qu'èra estancat abans de la reforma, etcetèra, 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 e ben, que tornan arribar. E dens l'istòria qu'ei tostemps parièr? Dens l'istòria qu'ei tostemps parièr. Qu'ètz ua especialista deu patrimòni culturau immateriau. Qu'avètz tribalhat sus aquera question, que'n parlaram. I a un an, drin mei d'un an, i a un gran monument emblematic francés, qui, Notre-Dame, qui cremè. Tot lo monde qu'an parlat de patrimòni. Que v'ètz dit, enfin que s'i parla de patrimòni? O lavetz qu'avètz dit, bof? Bof. Non, ben, bon, Notre-Dame, qu'ei un simbòl. Voilà. Qu'ei lo simbòl de la França. Voilà. Donc, qu'ei un simbèu de la França qui's crama. Qu'i a avut hèra de moneda prometuda sus aquò. Enfin, lo patrimòni qu'ei dotat de moneda. Ouais, mais non, mais aquò que i a avut d'autas campanhas on, voilà, on lo patrimòni qu'a avut quauque moneda o quauques ajudas. Aquiu qu'ei un traumatisme, mais non, qu'ei interessant, pr'amor qu'ei un traumatisme mondiau. Bon, s'èra estat la catedrala de Lescar, voilà, pensi que seré estat un traumatisme locau. Mès que pr'amor la catedrala de Lescar qu'a mensh de valor que Notre-Dame? Ah non. D'acòrd. Non, sus les equilibres de valors, etcetèra, etcetèra, que i a ua istòria, que i a ua societat, que i a ua cultura darrèr, jo que pensi que cau pensar a egalitat. Voilà, n'ei pas mei haut o mei baish. Catedrala de Lescar, que i a ua istòria de las meravilhosas, voilà, qui'ns restaca a un sud, qui non pas a un nòrd, mès sustot a un sud. Notre-Dame de París, pr'amor qu'ei dens la capitala, que i a ua istòria qui ei importanta, que i a avut un roman totun, voilà. E lo roman de Victor Hugo qu'a hèit que Notre-Dame qu'a existit a un nivèu quasi mondiau, voilà, o intellectuau europèu en començar. Puish après qu'i a lo torisme, torisme culturau qui hè que Notre-Dame, voilà, que va existir a un nivèu mondiau. E quan crama, açò, vertat qu'ei un reclam mei que nacionau, qu'ei un reclam mondiau. Com quan i a avut la tempèsta Klaus dens los arbres deu castèth de Versalhes. Parièr, que son los Americans qui son arribats tà tornar hicar lo parc com cau, etcetèra. Qu'ei un traumatisme, qu'ei un traumatisme patrimoniau. Voilà. Que l'interèssa, non, l'especialista deu patrimòni, lo traumatisme patrimoniau? Enfin, dens lo monde qui estudia lo patrimòni, que n'i a qui son aquiu dessús, jo n'i soi pas. Voilà. Qu'espii, que vedi, de tota faiçon, aquesta catedrala, per exemple, de Notre-Dame, qu'estó restaurada per Viollet-le-Duc, e Viollet-le-Duc que s'avè pensat ua flècha, voilà, ua sageta aquiu, qui n'existiva pas abans, mès eth que disèva, tà restaurar, que cau pensar çò qu'auré devut estar Notre-Dame, etcetèra. Donc, se vedes, aquesta sageta que la cau tornar apitar, que la cau tirar pr'amor Viollet-le-Duc que se l'avè inventada e que l'a hicat ací dessús, sus lo teit de Notre-Dame, voilà. Per contra, çò qu'ei interessant, e per un còp, quan vas de cap au chantier, qu'ei per un còp qu'i a un devís, ua dubertura sus los òmis qui hèn las catedralas. Donc lo saber har, donc çò qu'aperam lo patrimòni culturau immateriau, qu'es a díser los que ne vedem pas jamei. Los qui tribalhan la husta, la pèira, lo veire, etcetèra, e etcetèra. Voilà. Donc, patrimòni immateriau, qu'ei los òmis, e qu'ei lo saber har deus òmis. Donc, si ne pòt pas transméter la faiçon de tribalhar la pèira, ben, Notre-Dame, que va har com totas las glèisas de campanha, voilà, donc, que va o se charrolhar o estar betonada. Aquò depend. Voilà. Donc, çò qu'ei d'important, qu'ei lo saber har de las hemnas e deus òmis qui hèn que lo patrimòni bastit, pinturat, qu'ei enqüèra viu. O lo saber har de las hemnas e deus òmis qui tribalhan los camps e qui hèn un paisatge. Mès ne hè pas marronar, justament, de véder que, finalament, que cau que si, en passar per çò de materiau, que, enfin, pensèssen un petit drin au patrimòni immateriau? Ben, i a dus sègles aquiu darrèr, de classament patrimoniau d'objèctes e d'immòbles. Voilà, de bastit. E enqüèra, de bastit màger. Que cau aténer e esperar las annadas 70, tà véder que lo patrimòni rurau, deu Lavadés, deus Puigs, etcetèra, etcetèra, de las Bòrdas, que començan d'arribar. Pr'amor las annadas 70, aquò qu'ei interessant, pr'amor qu'i a ua generacion de joens qui son aquiu entre dus temps. Los temps deus pairs e deus grands-pairs qui n'an pas conegut lo tractor. Eths que son anats a l'escòla e qu'an hèit estudis, mei o mensh possada, e tot d'un còp que i a ua revelacion, que veden, abans ne veden pas, pr'amor qu'èran en l'abituda. E après d'estar passat dens ua reflexion, que veden que i a traç de civilizacion. Donc, qu'ei ua paret en arrebòt, per exemple. Qu'ei construccion en, quin s'apèra? Me'n brembi pas los noms. En tapia. En tapia, exactament. E aquò qu'ei civilizacion. E qu'ei ua civilizacion qui a l'egalitat dab ua catedrala o un castèth. E donc las annadas 70 qu'ei interessant, pr'amor qu'ei la revelacion d'aquesta civilizacion de l'esconuda, o qu'estó completament estremada, que son los estremats qui començan de parlar. E qu'ei interessant, pr'amor que va dab la lenga regionau, e qu'ei la lenga estremadas qui comença d'estar audida, e que cèrca los endrets tà estar audida, que i a mantuas experiéncias, etcetèra, etcetèra, etcetèra. Voilà. Donc, mès qu'ei ua faiçon de har aparéisher aquesta civilizacion qui estó completament estremada d'un punt de vista seriós e scientific, e non pas folclorizat. Mès lo camin qu'ei long tà arribar. Qu'ei ad aqueth moment qui començam de s'apercéber que finalament los Inuits, los Astècs, o los Bascos, los Occitans, los Bretons, qu'ei autant important? Per'mor qu'i a totun ua mena de ierarquia dens l'interès qui avem per la cultura. Quan ei exotic, qu'ei mei interessant que quan ei çò qui avem devath lo nas, non? Qu'ei tostemps l'exotisme, qu'ei tostemps mei interessant que çò qu'avem devath lo nas. Bon, aquò, segur. Mès qu'ei un tribalh sus si medish, es vertat, ua faiçon de sortir deus canons que l'educacion academica nos a balhat, voilà. Tà díser, fin finala, qu'ei autant interessant çò qui's passa darrèr de la pòrta, que dubreishes la pòrta, e qu'as un monde, e que cau compréner aqueste monde. N'ei pas pr'amor tu, tu qu'ès ua pèça d'aqueste monde, mès qu'at cau saber. Mès si ès ua pèça d'aqueste monde, ne vòu pas díser que comprenes lo monde dens lo quau ès viu. Donc, qu'as de tribalhar sus tu medish, tà, fin finala, aver la revelacion d'un monde complèxe, dens los quaus tu i vius, e fin finala qu'ei autant interessant qu'un monde astèc. Qu'èri adolescenti, de cap a 13, 14 ans, qu'èi un oncle en las Americas, en Canadà. Que'n voi parlar après. Donc, purmèr viatge de cap a las Americas, au Canadà, a Montreal, qu'aví 13 ans, qu'auré atau. Partit dab l'oncle qui ei demorat a casa, l'oncle païsan, allez, qu'èm partits véder l'aute qui èra de l'aute costat. Arribat a Montreal, grana vila, jo que soi d'un vilatjòt, tot petit vilatjòt. Arribat acerà, voilà, la vila, la vilassa, voilà. Fin finala, demorar un dia e tornar partir, pr'amor aqueste oncle qu'ei cineasta, e donc que hasèva films dab los Amerindians. Donc partir dens ua resèrva. Voilà, donc de la côte nord du, voilà. Ua resèrva. Ua, ben ouais, qu'i a ua resèrva. Voilà. Qu'èra Maliotenam, puish, ah, bref. Donc, dens la resèrva de la côte nord du Quebec. Donc, en çò deus Indians, fin finala. Mès Indians pas dab pluma, Indians qui vivèvan dens maison, etcetèra, etcetèra. E aquiu, de tira, partir fin finala caçar e pescar. Caçar lo caribó, jo qu'aví l'abituda de las palomas, mès pas d'aquestes utís. Donc, caçar lo caribó e pescar lo saumon, etcetèra, etcetèra. Donc, ben, jo qu'èri aquiu dehens. Voilà. E aquiu que, tà jo qu'estó, fin finala, revelacion. Revelacion per lo hèit que, quan te tues tu un caribó, fin finala, qu'arrecupèra la sang. Ben, com lo pòrc, com lo pòrc a noste. Com lo pòrc a noste. Ah, voilà, e qu'ei çò qu'es, etcetèra, etcetèra. Puish après que va copar lo caribó sens seguir los muscles, com lo pòrc a noste. Puish après que va a recuperar los budèths tà's netejar, e tatati, e tatata. Fin finala, qu'a còrna, qu'ei drin haut, mès fin finala, la faiçon de har e de tractar e de conservar la carn e la sang, qu'i a gèstes qui son comuns. Voilà, donc, aquiu que i avè ua proximitat. Donc l'umanitat qu'existeish, en tant que umanitat. Après, la desumanitat qu'existeish tanben. Pr'amor, tà anar d'un punt a l'aute, d'ua resèrva dinc a l'endret de caça, jo qu'èri, bon, joena adolescenta, qu'estoi deishada a la responsabilitat d'ua familha indiana qui prenèva lo trin tà juntar los dus punts. E dens un trin qu'as tostemps un controlur qui passa tà véder los tiquets. D'acòrd? Bon, meitat de las annadas 70 qu'èra. Donc, e ben, aqueste controlur, ben, n'anava pas pr'amor qu'èi descobèrt qu'èri dens un vagon destinat aus Indians, aus sauvatges, com disen. Qu'èri dens l'endret deus sauvatges e jo n'aví pas d'estar dens aqueste endret. Donc, que i avó ua discussion terribla tà'm tirar deus sauvatges, tà'm hicar dens un aute vagon. Dab los Europèus. Ben, dab los blancs. Los blancs. Voilà, dab los whites. Qu'as parlat deu ton oncle, Arthur Lamothe, que s'aperava, qu'ei cineasta, mès qu'ei partit paisan. N'èra pas cineasta quan partí d'ací? Non, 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 mès qu'èra, bon, a noste qu'èm paisans. Qu'èm paisans, mès qu'èra dens aquestas annadas on la JAC e passava de la campanha. La Jeunesse d'Action Chrétienne. Exactament, voilà. La JAC qu'èra presenta e los dus oncles qui avèn hèit Betharram, pr'amor qu'èra la causa classica, qu'avèn hèit las escòlas a Betharrams, quan estón tornats, après de la guèrra, qu'èra sensibilizat a tot aqueste devís d'evolucion deu campèstre, etcetèra, etcetèra, etcetèra. E eth qu'a perseguit, e que l'a hèit simple, qu'a perseguit, e fin finala, a un moment dat, qu'a vist qu'èra dilhèu interessant de s'anar de l'auta part de l'Atlantic. D'acòrd, mès quin hè tà partir paisan e tà arribar, òmi conegut, Arthur Lamothe, qu'ei conegut com un especialista deus indians deu Quebèc e com l'autor, realizator de films de referéncia. Jo que volerí compréner lo caminament aquiu. Bon, que i a lo partit de França, pr'amor de la JAC, justament, que i avè dubertura tà anar buscar tè. Exactament. Tà anar buscar tè de l'auta part. E copar arbos, qué? Anar copar arbos au Quebèc. Besonh. Donc, que se'n va, que va seguir aquesta migracion. Donc, aquiu, voilà, que i va. Que comença per estar obrèr agricòla, èra eth eretèr d'ua maison, voilà, que se'n va fin finala com obrèr. Mès a noste, bon, que i a tostemps libes qui virolejan aquiu, voilà, etcetèra. E lo azard, l'escadença, qu'a hèit que, bon, purmèr qu'a hèit ua purmèra sason de boscatèr, qu'èra dur. Fin finala, que s'a estimat mei de se'n tornar dens ua bòrda, pr'amor lo tribalh, voilà, qu'anava mielh, dab las vacas e tot aquò, etcetèra, etcetèra. E un estiu qu'èran aquiu a dalhar un camp, dab un libe dubèrt a costat d'un filosòf, e qu'i avó, aquò qu'ei l'escadença totau, que i avó un Monsieur Bellefleur, quin s'apèra, voilà, que i avó un tipe qui trabalhava a la television nacionau deu Canadà, qui passa a costat e qui ditz: «Ah, qu'ei dròlle, un obrèr agricòla qui va legir filosòf, qui ei aqueste?» Donc, que s'atraça e que va començar de parlar dab eth, e qu'a un tipe de cap qui parla dab un accent de Marsilha. Aquò ne va pas, que i a ua causa qui ne va pas briga, briga. E fin finala, que i a aqueste òmi qu'avè un pòste hèra haut a Radio-Canada, e fin finala, qui l'a ajudat a tornar har estudi d'economia. N'estó pas economista, lo mei oncle, lo praube. Bon, e qu'ei entrat a Radio-Canada, tà har emission, etcetèra, etcetèra. E d'aquiu qu'a hèit cinèma, e... E aquiu qu'a hèit cinèma, lo purmèr projècte qu'èra Les Bûcherons de la Manouane. E dens lo, si espias de plan, qu'o pòdes véder adara en linha, si espias de plan Lo Bûcheron de la Manouane, qu'i a dens aqueste purmèr film tota la carrièra. Pr'amor dens Lo Bûcheron de la Manouane, que i a dejà la confrontacion dab los sauvatges. E qu'ei aquera experiéncia, aqueth ligam familiau qui t'a balhat lo gust a l'etnologia e l'antropologia, sèi pas quin cau aperar aquò, que'n parlaram après de la diferéncia. Ben, que i a, jo, per jo, qu'èra aqueste purmèr viatge, quan aví 14 ans, qu'èi encontrat un tipe qui hasè un mestièr qui s'aperava l'antropologia. Donc, Mès shens at saber. Ben non. Non, e que soi partida de Sent Mont, voilà, Sent Mont, Sent Mont dens lo Gèrs, eh? Dens lo Gèrs, voilà. Centre de la Gasconha, com diseré lo medievista. Donc, que soi partida de Sent Mont, que soi partida dab lo men univèrs, vin, caça, vrenhas, milhòc, classic. D'acòrd? Donc, los mestièrs que coneishèvi qu'èran factur, pompièr, mètge, medecin, regent, n'aví pas l'idèia de quauquarren mei. E qu'arribi dens aquesta resèrva e que vedi un tipe qui hè un tribalh aquí au dessús, e jo qu'èi trobat aquò interessant. Donc, tornar d'aquesta experiéncia, jo qu'aví en cap de har duas causas en la vita, qu'èra, pr'amor abans de partir au Canadà, dens lo vilatge a noste qu'i avó ua cauma escolari. E tà lo sostien de la cauma escolari, en 74, qu'i avó un joen grop qu'èra vienut tà ajudar aquestes parents qui's revoltavan pr'amor que i avè ua classa qui s'anava barrar. E aqueth joen grop qu'èra los de Nadau. Donc, tà jo, que botava un nom sus ua lenga qui's parlava a còps dens la maison. Voilà. E que los vesins se parlavan. Donc, aquò qu'ei interessant. Puish, quauques mes après, qu'as un viatge au Canadà, aquò qu'ei la revelacion de l'alteritat, etcetèra, etcetèra. Donc, jo qu'aví l'idèia de har professor d'occitan, pr'amor que n'existiva pas, donc qu'èra enqüèra a pensar aquesta causa, e antropològ. O etnològ, que disèvi etnològ. Ah, justament, que m'interèssa aquò, jo qui soi tostemps a cercar la diferéncia enter un etnològ e un antropològ. Bon, qu'ei la medisha causa. D'acòrd. Non, per'mor... Qu'ei un jòc de mots. Voilà, ligat a ua istòria. Donc, quan lei Lévi-Strauss, que lei un antropològ e un etnològ. Oui, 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 oui. E un sociològ de l'istòria, qué? Lo sociològ que son los sociològs. D'acòrd. Donc, que prenes la decision de t'interessar a la lenga occitana e a l'antropologia, donc aus Indians deu Gèrs, qué? De jo. E jo que'm soi dit, parce que hèi mantuns anar tornar dab lo Quebec, e puish, bon, après qu'ei un tribalh sus tu medish, en disent qu'ei o que demore en Quebec e tribalhe dab los Indians, mès... Qu'ei l'exotisme, açò, que seré plan, l'exotisme qu'èra plan, mès t'interessava pas. Ben, a un moment dat que'm soi dit, fin finala, que m'interèssa de véder e de tribalhar a nosta. N'èm pas de díser los Indians deu Gèrs, o los Indians de la Gasconha, o de díser dab los òmis e las hemnas de la Gasconha. E, bon, qu'ei a contrabriu de çò que l'Academia o l'Universitat francesa hè recèrcas. L'Universitat francesa qu'ei francesa, e la França qu'ei ua nacion de colonizacion. D'acòrd? Donc que va adobar la França e los utís academics de la França, que van adobar monde qui van tribalhar a jo. E que'n pensava Arthur Lamothe de la vòsta causida de s'interessar a la cultura occitana? Per'mor eth que la parlava, la lenga. Que la parlava, que fin finala que l'esperrecava a un moment dat, pr'amor de non pas l'utilizar tot dia, aquò que la lenga que s'esperrèca. Mès non, non, mès que la legiva, que la comprenèva. Qu'avè hèit lo rapòrt enter, justament, aqueth tribalh antropologic, etnologic, e puish la sua cultura pròpia? Oui, oui, eth que l'avè hèit. Si s'ei interessat aus Amerindians, qu'ei pr'amor que sentiva inconscientament, a un moment dat qu'ac disèva, que sentiva pròche de la medisha situacion sociau de quan èra aquiu, aquiu qu'èra fin finala un paisan o un paisanòt gascon, dab ua cultura, voilà, qui èra la sua, e, bon, aquò qu'ei classic, qu'a decobèrt la sua cultura gascona quan èra nacèra. Voilà. Après, qu'a decidit de tribalhar e de demorar acerà. E de tribalhar dab los Amerindians d'un punt de vista politic. Pr'amor los films ne son pas films, enfin, la basa qu'ei etnografica, Aquò segur, mès sus un descriptiu etnografic que i a un devís politic. Donc que's hica deu costat deus amerindians? Qu'èra la paraula desligada deus amerindians. E en amerindian, en innu, com disen. E la lenga que l'avè apresa? Non. Que la comprenèva? Non. Non, mès quan a començat a har aquestes films, qu'ei tota ua saga de films qui s'apèra Carcajou et le péril blanc. Voilà, voilà. Carcajou qu'ei un animau qui existeish, mès tanben mitic, e qui minja los òmis. Donc, Carcajou et le péril blanc. Qu'ei la cama cruda, qu'ei lo becut, qu'ei... Oui, mès qu'ei un animau qu'existeish, Carcajou, qu'ei un carnassièr. Voilà. Mès tanben qu'entra dens la mitologia amerindiana, qu'ei un carnassièr qui's va minjar los òmis. Donc, lo perilh blanc que minja los indians. Ei possible de sauvar lo patrimòni naturau e materiau shens sauvar lo patrimòni immateriau? Mès non. Mès non, tot qu'ei ligat. Ne pòt, si vòs marchar, ne pòt pas copar o trencar ua cama, totun. Que sembla que quauques uns at veden atau. Ah oui, ne son pas plan constituats, eh. Per'mor que s'i parla de sauvar la cultura shens sauvar la lenga. Ah oui, aquò qu'at èi entenut, que i a un president de l'Universitat de Pau qui s'ei esmaliciat quan estoi eleguda au Conselh d'Administracion, aquiu qu'a petat los plombs, com disen los joens, e ditz: «Ah, ne vam pas panotar l'Universitat de Pau dab, en basco», qu'èra un moment dat on calèva har tots los panèus, donc qu'èra aisit de har entrar la lenga. En basco, en occitan, etcetèra, etcetèra, etcetèra. Mon père parlait la langue, mais voilà. Donc, moi, je suis sortie, etcetèra, etcetèra. Qu'ei completament inconscient, eh? N'ei pas la pena de batalhar contra aqueste monde, pr'amor que son embarrats dens la lor conviccion e n'arriban pas a pensar auta causa. Per exemple, qu'ei possible de sauvar la catedrala de Lescar e l'ors shens saber l'occitan o shens tiéner compte de la lenga e de la cultura? Mès non. Mès quin monde pòden non pas enqüèra compréner aquò? Ben, pr'amor l'estatut de la lenga, qu'ei ua faiçon de, bon, qu'ei lo contèxte de la patrimonializacion, qu'ei un mot plan pesuc. Quan as los especialistas qui't van parlar de l'ors, tot lo monde que comença de compréner quin fonciona l'ors. Mès que son mèdias, per exemple, nacionaus, ne son pas los mèdias locaus. Voilà. Qu'as un messatge qui t'arriba d'en haut dinc a baish. Si i avè un messatge qui arribava aquiu de haut dinc a baish, en disent, voilà, las lengas regionaus que hèn partida de la França totalament e los qui ne comprenen pas açò qu'an de s'educar, aquò qu'es a díser reméter en question tot çò que la Revolucion a impausat. Donc, aquiu, plan segur, lo monde que harén atencion, purmèr a çò qui son, voilà, e a çò qui los enviròta. Voilà. Mès n'i a pas qu'as un devís oficiau sus çò qu'ei lo patrimòni, la catedrala de Lescar qu'ei patrimòni, etcetèra, etcetèra, etcetèra. L'ors qu'ei l'ors, e dab tota l'istòria, etcetèra. Mès çò qu'ei de la cultura locau, e va te cercar un devís escotat. L'ors qu'ei lo conte Joan de l'Ors, tanben. Quin se pòt compréner l'ors dens los Pirenèus quan òm sap pas lo conte Joan de l'Ors? Ah! Ei possible de compréner lo rapòrt qui an los òmis dab l'ors si coneishem pas tota aquera mitologia? Oui, aquiu que cau estar cercaire tà anar trobar. Purmèr, la literatura orau ne circula pas mei. Donc, pr'amor que cau préner temps tà escotar los contes. Lo monde ne coneishen pas Jan de l'Ors, se ne son pas passats, adara qu'ei un conte qui pòt estar dit a l'escòla, dens un programa pedagogic, etcetèra, etcetèra, etcetèra. Donc, n'ei pas dens un encastre classic de transmission orau. Qu'èm dens lo sègle 21au, donc aquò que pòt estar normau, que pòt estar un element pedagogic. Jan de l'Ors, qu'o conte a cada annada aus estudiants mens, pr'amor qu'ei la medisha reaccion, en disent, ouais, qu'èm dens los Pirenèus, e sabetz que i a, tala, e coneishetz Joan de l'Ors? E los estudiants, bon, qu'ei çò qu'ei açò? Bon, jo qu'o disi, ben, que vau har simple, e que hèi un conte pro rapid tà explicar, fin finala, la relacion òme e animau, totemisme, aquò qu'ei hèra interessant, de hicar dehens tanben paraulas de monde qu'èi encontrat e qu'èi hèit parlar sus los. Per exemple, que s'ei mòrt adara, mès Jean-Claude Coudouy, qu'èra carnissèr a Laruns. Jean-Claude Coudouy, quan èra adolescent, joen, qu'a conegut, pensi, lo darrèr ors qui estó tuat dens la valea, e los qui avèn tuat, los caçadors, que son arribats dab l'ors a la carnisseria familiau e qu'an tractat l'ors com un pòrc, es a díser sus escala, aquiu, e dubrir, e quan a vist la musculatura, que s'ei dit, ah, aquò qu'ei impossible, qu'ei òme. E qu'èi enqüèra en cap la sua istòria e eth que tornava víver, fin finala, çò qu'avè pensat un còp la pèth de l'ors tirada. Devath la pèth que i avè lo còs d'un òme. Donc, que l'avè, pensi, marcat. Puish après que i a d'autas istòrias, qu'èi parlat a monde, un aulhèr qui me ditz, ah là là, l'ors qu'ei arribat aquesta nueit, que i avè bruma, que i a atacat, que s'ei emportat ua aulha d'un costat, ua aulha de l'auta, e partit sus los dus pès. Sus los pès descauç. Sus los pès descauç. Non, aquiu que i a quauquarren qui ei deu mitan deu mite. Finalament, l'UNESCO ditz desempuish quauquas annadas, òm pòt pas sauvar lo patrimòni materiau e immateriau, l'un shens l'aute. Qu'avança aquò, l'idèia, non? Pas tròp, qu'avança, qu'avança tostemps, mès petit drin a petit drin d'un punt de vista omeopatic. L'UNESCO que parla d'ua faiçon dubèrta, aquò qu'ei lo son ròtle. Voilà. Qu'ei completament lo son ròtle, e que ditz las causas. E enqüèra que caleré véder deu costat de l'UNESCO si i a pas pressions politics, etcetèra, etcetèra. Bon. Que dèishi la politica unescosiana deu son costat. Bon, l'UNESCO que ditz la causa. Sus lo patrimòni immateriau, per exemple, e sus l'aplicacion qu'estó hèita en França, qu'ei interessant pr'amor de tira que lo tèxte qu'ei sortit, tà jo qu'estó com un miralh, que disi fin finala qu'èi tostemps hèit patrimòni immateriau desempuish qu'èi començat, e qu'ei lo moment per las associacions de lenga regionau de se sasir d'aqueste tèxte, si pas plan pitat, fin finala qu'ei ua faiçon de tribalhar dab aqueste tèxte, pr'amor que podem i a entrar la lenga e tot çò que los òmis e las hemnas hèn suu territòri. Òme, en França, har entrar la lenga dens lo patrimòni immateriau, qu'ei... Bon, mès fin finala, com i avè pas digun qui volèva tribalhar sus lo patrimòni immateriau, ben, qu'avem tribalhat dirèctament dab lo Ministèri de la Cultura. E qu'avem essajat de hargar la purmèra fica. D'ací, eh? Voilà, la purmèra fica. E en disent purmèr, ben, las lengas regionaus que i deven entrar purmèr. Donc, es a díser que se i a, alors qu'a cambiat, parce que Bon, qu'i avem ad aqueste moment, en 2008, que i avè ua aurelha, lo monde qui, las duas personas, pr'amor, dens lo Ministèri de la Cultura, i avè sonque duas personas, qui's devèvan aucupar deu patrimòni immateriau, fin finala, qu'èran, qu'escotavan la nosta faiçon de presentar las causas. Que i avè la Federacion de Musica e Dança Tradicionau qui èran interessada, los Còrses qui èran arribats e los Bretons qui començavan d'arribar. Qu'es a díser que lo monde purmèr de musica e dança tradicionau que se son sasits d'aqueste tèxte. E dab la musica e la canta, qui ei la lenga, de tota faiçon, au miei. Voilà. Donc, que se son sasits d'aqueste tèxte e que s'anavan de cap au ministèri. Donc, avem nosauts preconizat, qu'a durat un moment dat, que, per exemple, las practicas qu'èran nomenadas non pas en francés, mes dens la lenga. Que vòu díser que practicas que podèvan estar, enfin, marcadas en francés? Pelèra. Ah, la pelèra? Pelèra, jo qu'èi presentat pelèra. D'acòrd. E autadaments, que seré aperat quin? La fête du cochon? Oui, quelque chose, quauquarren atau. Pelèra, bon. D'acòrd. Donc, qu'a calut un combat sonque per aquò? Pas un combat, qu'ei passat, aquiu qu'ei passat de tira, pr'amor que i a pelèra e debat en tot petit, voilà, fête du cochon, tuaille du cochon, etcetèra, etcetèra. Cuisine du cochon. Enfin, ne calèva pas, pr'amor que cau marchar atau, hein. Voilà. Ne calèva pas parlar de tuar lo pòrc. Mes de cosinar lo pòrc que marcha. Pr'amor l'UNESCO n'aima pas tuar, mes qu'aima cosinar. Voilà. Donc, voilà, e donc, com, bon, bref, i a la gastronomia francesa qu'èra passada, donc, tot çò qui's tua, fin finala, si se cosina, voilà, que comença per cosinar. Mes aquera faiçon d'arrefusar la lenga dens lo patrimòni immateriau, enfin, lo reflèxe qu'i a avut d'arrefusar, qu'ei ua mena de negacionisme, qu'ei curiós, non? Qu'ei especificament francés o i a d'autes país qui practican? Non, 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 qu'i a d'autes francés. I a d'autes francés. I a d'autes país qui son atau. E puish, dens lo patrimòni immateriau, qui t'ai parlat de la cosina, si ne vas pas har l'eslivatge, fin finala passar per tuar los animaus, tà har ua gastronomia plan com cau, que cau saber que i a grops de pression qui arriban aquiu dessús. Grops de pressions vegan, etcetèra, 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 bien-être animal, e que te'n passi, e que son presents, e hèra presents a tots los nivèus, medish au nivèu de l'UNESCO. Donc, vòu díser que i a grops de pression contra aquò, contra la lenga, contra d'autes subjèctes, contra tot. Voilà. Donc, qu'as de har atau. A tu de t'adaptar. Mes ne tuma pas l'etnològ, l'antropològ, d'aver a tornar escríver l'istòria atau? Non, ne torni pas escríver l'istòria. Non, mes d'estar obligat de seguir la lei de grops de pression o d'estar sosmetuts a la pression de grops atau? Ben, combatejar, que cau combatejar, de tota faiçon, hein, la vita qu'ei un gran combat, donc aquiu que i vas. Voilà. E qu'as sonque dit, enfin, jo, per exemple, n'ei pas enqüèra, i soi pas enqüèra arribada. Dens lo patrimòni culturau immateriau que cau tribalhar en sistemia. Si t'interèssa, per exemple, au salmi de palomba, hein, qu'ei un plat de civilizacion. Ah, lo salmi de palomba, jo que soi, c'est de la civilisation, ah, voilà. Segur. Si t'interèssa au salmi de palomba, d'acòrd? Qu'i a tota la cosina, lo saber har deu casau tanben, çò qui cau, etcetèra. Mes que cau la palomba. I a la caça. Donc, que i a la caça. Donc, que i a lo saber har de las cabanas de caça. Donc, que i a un paisatge qu'ei tribalhat. Donc, ne cau pas sonque espiar l'ausèth, mes que cau espiar tanben devath tèrra. E jo qu'èi gavidat un tribalh d'un estudiant, qu'este estudiant que t'arribava d'Arràs, e ben, que vienes ací tà Pau, e qu'arribava de biologia, e que volèva har quauquarren en antropologia. Jo que disi, ben, qu'ei çò qui cau, que i a bòsc de caça a la paloma, e que seré interessant de véder la biodiversitat deu bòsc de caça a la paloma. Donc, qu'ei anat véder lo caçador, qu'a seguit campanha de caça, tà compréner la sociabilitat masculina e tot çò qui s'hasèva, etcetèra. En estudiar, fin finala, çò que ne vedem pas jamei, çò qui possa sus los arbes, çò que i a devath tèrra, tota la bestiolassa, lo monde d'aquesta bestiolassa, qui son aquiu, e qu'arriba a díser, la conclusion qu'èra de díser que i a ua biodiversitat complèxa e de las vielhas dens lo bòsc a palomèra, que non pas dens los bòscs qui son netejats per l'ONF. Donc, qu'es a díser que i a aquiu un entretien de biodiversitat vielh e complèxe, on los òmes e tribalhan a la lor cabana. E que i a tanben ua sociabilitat umana e animau, qu'ei hèra interessanta, pr'amor dens lo temps on n'i a pas caça, que i a d'autes tipes d'animaus qui vienen abitar, fin finala, demorar dens las cabanas, los gahús, los cabiròus, etcetèra, etcetèra. E quan la campanha de caça arriba, de cap au seteme, quan comencen de preparar, aquestes animaus que van dens un aute endret. Donc, i a un equilibre òmi-animau, tà abitar dens aqueste, tà demorar dens aquestes parçans, e sustot que i a ua biodiversitat de las complèxas. E que hèi, que comenci lo medish tribalh dab la, fin finala, la corsa landesa. Corsa landesa, qu'as de véder tot aquò en sistemia. Que i a hèsta, que i a musica, que i a patrimòni bastit e que i a patrimòni bastit classat, aquiu dehens, eh? Que i a benevòles, que i a esportius, esportius umans, esportius animaus, pr'amor las vacas que son, las vacas. Las vacas que son las esportivas, eh? Voilà. Voilà. Aquiu qu'ei la hèsta dens un vilatge, qu'ei l'estiu, etcetèra, etcetèra, etcetèra. E i a ua istòria tanben. E qu'i a ua istòria complèxa, grana, longa, etcetèra, etcetèra. Voilà. Donc, que i a tanben un saber sus la seleccion de las raças. Voilà. Donc, çò qu'aperam l'eslevatge. E dens endret, ne sèi pas si as vist las ganaderias, pr'amor qu'an pres un nom fin finala espanhòu, aquiu tanben que t'i a ua biodiversitat hèra interessanta. Voilà. Mès lo monde, fin finala, ne ved sonque òmi animau au centre de l'arena. Voilà. Que cau sortir d'aquesta faiçon de trencar, de sectorizar, e véder que tot qu'ei estacat e que tot fonciona en sistemia. E qu'ei aquò la cultura. Qu'ei aquesta sistemia. E si vòs aver un dia un òmi e un animau qui van a un espòrt, un espòrt hestiu, en mei d'aquò, dab la musica, etcetèra, etcetèra, que cau tots los elements de la cadena. Que s'apèra un ecosistèma, tot aquò. Qu'ei un ecosistèma. D'acòrd. Donc, qu'ei antropologia, etnologia, qu'ei tanben interessà's a l'ecologia. Mès òc. En permanéncia. Mès òc. E que parlàvem deus grops de pression, per exemple, quan tribalha sus lo patrimòni immateriau, quan quauqu'un tribalha atau, sus ua cançon, per exemple, i a pas grops de pression qui disen: «Ah, que caleré tornar véder aquò, per'mor la plaça de las hemnas e deus òmis ne son pas politicament corrèctes dab çò qui consideram uei com corrècte», per exemple, que demandi. Jo n'ai pas vist tròp açò. Non, per exemple, que pensi a çò qui apèran la paritat au dia de uei. I a monde qui disen, qui contèstan la mesa en valor de la cultura immateriau, deu patrimòni immateriau, en disent que balha ua imatge negatiu de la hemna, per exemple, o de l'òmi. Bon, n'anirai pas sus lo cantèr de la cançon, pr'amor que i a tostemps monde o hemna qui arromegan pr'amor la plaça de la hemna, etcetèra, etcetèra, etcetèra. Mès per contra, te disi sus las practicas, jo qu'apèri aquò la practica, si hè caça, cosina, etcetèra, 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 o dança, o cançon, que i a quasi totas las practicas tradicionalas qui son adara sauvadas e qui se transmeten, pr'amor que son las hemnas o las hilhas o las gojatas que se l'an pres en carga. Ah, mès qu'ei interessant. Que vòu díser que finalament las hemnas... Que los sauts, on i avè sonque los òmes qui dançavan, etcetèra, etcetèra. Ben, las danças tradicionalas... Que son las hemnas. Tiò. D'acòrd? Lo dinamisme de las practicas tradicionalas, las hemnas que i son entradas dehens. Qu'ac disen tanben de la lenga. E non m'estonan. Non m'estona pas. E adara que vedes las hemnas joenas cantar dens un bar. D'acòrd? Eresia. Ben, tà jo non. Non, e tad era sustot qu'ei normau. Qu'aquò qu'ei interessant. Tad era que cau que sia normau. Mès que tuma la cultura tradicionala, folclorica, se pòs díser. Oui, mès aquò qu'ei ua faiçon, qu'ei un eretatge deu sègle 19 que de pensar que la cultura tradicionau ne muda pas jamei. La cultura tradicionau que muda e que s'adapta, sinon ne viu pas. Tradicionau, quan disen tradicionau, qu'ei quina epòca? Per'mor lo monde qu'an ua imatge atau, idillic deu monde tradicionau, qu'ei çò qu'ei lo tradicionau? 18au, 19au? Mais sèi pas jo. Tradicionau qu'ei trà darrèr, qu'ei transméter. D'acòrd? E a cada còp que transmete, qu'ei adaptacion. D'acòrd? Voilà. Donc, la tradicion qu'ei lo contrari deu conservatisme. Es çò. Tà jo, ò, pr'amor si vedi, si soi a la radic pregonda deu tèrme, que i a un sentit de moviment. Trà darrèr, fin finala, que passi las causas. E tu que la recebes dab la tua cultura, que l'adaptas, que vas l'adaptar dab lo ton monde. Aquò qu'ei la concepcion de díser que las tradicions ne mudan pas, qu'ei faus. Jo qu'èi tostemps vist qu'ei faus. Alors, que i a un temps, çò qui hè semblar o hè pensar que la tradicion ne muda pas, pr'amor lo temps qu'ei diferent. Lo temps de uei que va viste. D'acòrd? Mès que i a monde qui viven dab un aute temps, un aute vitessa, evolucion diferenta. Mès que i a tostemps ua evolucion. La hèsta d'un vilatge n'ei pas tostemps la medisha d'una annada sus l'auta, que te n'apercebes quan dèishas lo vilatge e quan i tornas 5 ans après. I a nostalgia. Ah, que pòt i aver nostalgia. Quò que vòu díser que lo temps qu'ei passat. Mès qu'ei bon la nostalgia? Per un antropològ, qu'ei un element qui cau préner en compte? Que pòt estar maishant, la nostalgia. Jo qu'èi legut causas d'antropològs, ah ouais, les Indiens ne vivent plus comme avant, la culture s'est perdue, e tatati, e tatata, e pr'amor qu'èra lo temps de lo joenet, quan hasèva lo long tribalh, qu'èra entesi, etcetèra, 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 etcetèra. E que pòdes díser tanben, quan ès antropològ, urosament que i a avut evolucion. Ne son pas dens un bocau de formòl, aquestes Indians. Jo, dens lo patrimòni culturau immateriau, çò qui m'interèssa, qu'ei que pòdes preparar l'aviéner. Non pas de díser, n'ei pas endarrerit, que cau pensar, quan hèi tribalhar los estudiants sus ficas de, pr'amor que i a tot que passa per fica, donc, sus ficas deu patrimòni culturau immateriau, que'u dise en purmèr que cau véder e compréner çò qui se hè uei. Qu'ei uei çò d'important. Voilà. E après, qu'anam a l'istòria. De tota faiçon, los òmes que van parlar de abans que s'hasèva atau. Mès purmèr uei. Pr'amor qu'ei sus uei, uei qu'ei lo punt de l'eretatge, mès quin van har tà har passar. E qu'ei aquò la causa importanta, tà har passar. E te parlavi de véder en sistèma la sistemia, ecosistèma, si vòs, qu'avi hèit tribalhar ua joena collèga sus la pelòta, qu'apèran en basc, mès qu'ei lo jòc de pelòta. Jòc de pauma. De pauma, en véder tot, voilà, tot çò qui calèva dens aqueth ecosistèma. E a un moment dat que ditz, ah ouais, ouais, non, mais las pelòtas, ben, fin finala, i a pas mei monde qui en fabrica. E on se'n va, s'i a pas la pelòta, quin va jogar? Eh? Ben, fin finala que van crompar açò en Espanha. Voilà. Ah oui, mais voilà, per lo charret, per exemple, qui lo sabe, lo charret. Per lo charret, e ben, qu'ei un retirat qui hè açò dens lo son garatge. Ben, fin finala. Donc, e aquò qu'ei important, pr'amor que't hè un diagnostic. Donc, e lo diagnostic, e après que pòdes anar de cap a la Fédération Française de Pelote, en disent, si avètz, que tocatz subvencions, etcetèra, mès la subvencion, dilhèu que pòt servir a ajudar los artesans qui van, voilà, etcetèra, etcetèra, e har passar lo saber har de los diferents utís qui son emplegats tà que lo jòc demore viu. Oui, oui, oui. Ah, n'avem pas pensat. Çò qui disètz aquiu a prepaus de practicas culturaus, que's ditz tanben de la lenga, que la lenga qu'èra mielhe abans, i a ua nostalgia, i a monde qui arrefusan lo cambiament de la tradicion. Oui. Eh oui. Tiò. Non, mès que vòu díser que i a hòrt de monde qui supòrtan pas d'enténer a parlar l'occitan de uei, que s'estiman mei l'occitan de ier. Pr'amor qu'èra l'occitan de los joenes, purmèr. Donc que son vielhs. Mès après, que cau demandar, e vos, qu'avètz hèit tà har passar? Vai, aquiu, ne tròbas pas, ne tròbas pas monde qui van díser, oui, mais non, mais ça, non, n'èra pas plan, fin finala, voilà, jo qu'èi encontrat monde qui disèvan, bon, ben, jo que hèi comparéser, qu'ei com las quilhas de nau. Voilà, las quilhas de nau, i a monde qui parla la lenga, e ben, jo qu'èi encontrat ua partida deus quilhons, pr'amor que s'apèran atau, e disen, non, non, aqueste jòc, fin finala, qu'ei finit, qu'ei com la lenga, que cau que desapareishen, fin finala, que vòlen estar enterrats, sepelits au miei deu plantièr. E darrèr d'eth, arré. Lo darrèr deus Mohicans, que. Los darrèrs deus Mohicans. E aquò qu'ei, oui, qu'ei un corrent, ua imatge qui a monde qui son completament estacats ad aquesta pensada deus darrèrs deus darrèrs. Mès que vau tanben per tot çò qui ei patrimòni immateriau, i a monde qui consèrvan causas en estar urós d'estar los darrèrs a conservar utís, Qu'ei patologic. Coneishenças. Ah, qu'ei patologic. Ben, a un moment dat que't disen, ouais, qu'ei patologic. Que s'at guardan tad eths. Pr'amor que son eths los darrèrs, qu'ei un poder, qu'ei tanben d'amuishar un poder. E qu'at avètz constatat dens la transmission de coneishenças, de saber har, agricòlas o autas, tanben, que monde qui son reticents a transméter? Que n'i a quauques uns. Bon, que son riales, eh. Voilà, mès qu'ei ua faiçon d'amuishar un poder dens ua comunautat restrenta. De tota faiçon, estreta, voilà. Donc, que son tostemps coneguts com monde qui, voilà, qui an un saber, e quin saber, après, quan arribas tu tà pausar question, que t'aperceben que n'an pas mei un saber que los d'a costat, eh. Voilà. Mès que son arremarcats com monde qui an un saber, e qu'aqueste saber que'u cau anar cuélher, e que t'at hèn passar o n'at hèn pas passar. I a endrets on lo monde son convençuts que son los sols a poder dançar com cau ua dança dita tradicionau, cantar com cau ua canta tradicionau. Mès que'us cau deishar. Pr'amor que son segurs. Donc, si son segurs, ben, que n'ètz segur, ouais, voilà, voilà. Ben, perqué pas? Bon, mès a costat que cau tribalhar. Qu'a cambiat lo mestièr o lo tribalh d'antropològ, d'etnològ, dab lo materiau, las tecnologias navèras, per exemple, d'aver la possibilitat de filmar a contunhar, çò qui n'avèvan pas Arnaudin, Bladé e d'autes folcloristas, sèi pas quin los cau aperar, qui son los vòstes predecessors, los ajòus. Qu'a cambiat tot aquò? Qu'a cambiat hèra, pr'amor adara que pòts aver, si prenes, per exemple, Bladé, coneishi lo mei plan, o Arnaudin, eth qu'avèn sonque l'estilò, enfin l'estilò, la pluma, voilà. Arnaudin enqüèra que s'èra hicat a la fotografia, voilà, e qu'ei interessant pr'amor que hasèva las fotòs com un tablèu, voilà, que hasèva compausicion, nostalgia, tà tornar trobar los paisatges e los ambients de la sua enfància. Que vòu díser que Arnaudin, çò qui ns'amuisha, n'existiva pas mei a la sua epòca? Qu'èra en cambiament. aquò qu'ei conegut, Guy Latrille qu'a tribalhat hèra dessús, qu'es a díser, quan pausava l'aparelh fotòs, qu'avè causit desempuish longtemps l'endret on l'anava pausar, e que i avè lo pinhadar dens l'arrea, qui possava, qui pravava. Que hasèva l'ofici de torisme, qué? Drin com... Ah non, non, lo pèc, que'u prenèva per un pèc. Ah, d'acòrd. D'acòrd? E Bladet tanben, qu'èra pres per un pèc? Ah non, Bladet, notaire, clerc de notaire, avocat, conscient de la sua posicion sociau, voilà, procédurier a mòrt, que hasèva un combat politic e que hasèva procès a tot lo monde. Qu'ei lo contra, l'un qu'èra timidòt, Bladet, e l'aute, saps, qu'èra sus l'empont de la societat. E Bladet qu'a deishat un sovier positiu en Gasconha? Un sovier, sèi pas, mes de tota faiçon que combatejava dab tots los politics deu Gèrs. Aquò segur. E perqué s'ei lançat dens aquera, enfin, de recuélher contes? La mia conviccion qu'ei qu'estó un escrivan ratat. Ah bon? Ouais. Pr'amor qu'a començat per novèlas. La vita de Bladet qu'ei un roman. Qu'èra notari, lector o ajuda de notari. Ouais. Lo son pair que n'èra. Donc, qu'a hèit estudi de dret a París, mès a París n'a pas tròp estudiat lo dret, pr'amor qu'èra dens los cabarets, etcetèra. Voilà. Donc, que hasèva la bomba dab los intellectuaus d'aqueste moment, e dejà que i a descripcions de Bladet, joen, qui pujava sus ua taula tà racontar causas. Donc, eth medish qu'èra contaire, o actor, o etcetèra. E lo temps de la vita parisiana, qu'èra lo temps tanben d'escritura de novèlas. Voilà. Novèlas qui n'èran novèlas. Voilà. Qui n'an pas conquesit lo public. Ok. Puish per ahars familiaus qu'ei tornat a lector. E que s'ei interessat purmèr a l'istòria de la Gasconha. Voilà. Donc, çò qui l'interessava, qu'èra de tornar léger e de tornar estudiar tots los escriuts, tots los fòrs, totas las cartas, etcetèra, totes les chartes, etcetèra, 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 qu'èra l'istòria de la Gasconha qui l'interessava. E donc, que s'ei raprochat du professor a l'Universitat de Toulouse qui s'aperava Dumeril, e Dumeril qu'èra un medievista. E com medievista que l'a hèit estudiar plan com cau e d'un punt de vista scientific los escriuts vielhs de la Gasconha. Donc Bladet que parlava la lenga. Que parlava la lenga. Que la comprenèva plan. E qu'ei aqueste Dumeril, pr'amor qu'èra la mòda d'aquesta temporada, que li disèva, mès de s'anar escotar o de s'anar cuélher los contes. Pr'amor dens los contes, qu'èra l'ahar deu moment, dens los contes que pòt i aver traç de civilizacion vielha, etcetèra, etcetèra, etcetèra. Bon. Mès qu'èra la faiçon de véder d'aqueste moment e d'aqueste sègle 19. Donc, que s'ei interessat aus contes e que s'ei fin final, qu'a legut çò qui èra arrevirat de la mitologia deu fraire Grimm, deus hrairs Grimms. Donc, de s'anar escotar lo monde vielh, etcetèra, etcetèra, e de cuélher la paraula, voilà, au hiu de, voilà, de... Ua question, puishque coneishetz plan Bladet, jo qu'èi entenut a díser que n'avè pas metut en forma los contes e que la mesa en forma qui coneishem au dia de uei, qu'ei tanben devuda a Boisgontier. Vertat o pas? Ah, en lenga. Oui, alors, lo problèma qu'apòrta Bladet, en comparason d'Arnaudin, Arnaudin qu'avem lo son casernet. Voilà. E qu'avem la publicacion d'Arnaudin, e qu'avè hèit Arnaudin plan atencion a la lenga. Bladet, n'avem pas lo carnet. N'avem pas lo casernet. Qu'ei çò qu'avem? Ben, sèi pas. Per contra, jo, çò qu'èi trobat dens los archius deu seminari, deu petit seminari d'Aush, quauques huelhas de l'escritura de Bladet, qu'ei ua maishanta escritura, etcetèra, on vedem plan que lo Bladet qu'escota la persona e qu'ei un estile, voilà, Telegrafic. Telegrafic, completament telegrafic. Donc, e dens, au miei que i a un conte qu'ei completament, qu'ei ua virolenga. La virolenga ne la pòts pas arrevirar. La virolenga qu'ei de la lenga iniciau, donc qu'ei en occitan. Donc, puish après que i a quauques endrets, que i a quauques causas qui cau anar cercar dens las introduccions, quauques tèxtes qu'a deishat Bladé, e que disen que dens la maison d'édition Maisonneuve-Laroze, Maisonneuve-Laroze n'a pas volut que los contes sian en bilenga. Donc, an demandat que los contes sian sonque en francés. Voilà. Pr'amor que i a d'autas publicacions mei locaus dab Bladé, on qu'as los contes en bilenga. Sus Agen, per exemple, que i a ua maison d'édition a Agen qui a publicat un detzenat de contes cuelhuts per Bladé, on son en bilenga, gascon, francés, e dab un comentari d'un especialista alemand de la temporada, qui hasèva ua analisa comparada de cada conte au nivèu europèu. Qu'auré volut estar Bladé? Tribalhar d'aquera epòca? Sèi pas, francament, sèi pas. Non, francament, ne sèi pas. Qu'ei interessant d'anar, jo que l'èi cuelhut, contes tradicionaus, etcetèra, pr'amor qu'èi hèit un tribalh aquiu, qu'èi hèit ua tèsi, que, voilà, sonque, voilà. Enfin, qu'èi seguit la paraula tradicionala. Voilà. Qu'èi seguit quin la paraula se passava, etcetèra, etcetèra, e qu'èi vist los endrets de cambiament, fin finala. Pr'amor quan que i a la transmission orau, que i a dues, aquò qu'ei important e lo monde n'at veden pas. Bladé qu'at avè vist, mès tanben qu'avè hèit ua causida, que i a dues vias de transmission de contes, que i a la via familiau, aquò qu'interèssa los collectors de contes. Ah, lo pepè qui conta a l'arrehilh, etcetèra. Etcetèra, ta, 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 ta. Mès Bladé, com ei quauqu'un qui, enfin, qui, quauqu'un qui m'apassiona, pr'amor que va tanben eth a conte briu deus autes, tots los autes que disen qu'ei lo ser, pendent l'ivèrn, lo pepè, la memè, etcetèra, etcetèra. A la velhada. A la velhada, etcetèra. Eth que ditz, e ben, jo qu'èi après los contes en estiu, en plen dia, pr'amor que'm calèva guardar sage, donc, lo monde que'm disèva, e vertat que son situacion qu'èi encontrat, qu'èi pausat question a mantuns contaires qu'èi encontrat dens la mia recèrca, que disiá, oh, lo conte, oui, travail collectif, oh, plan segur, mès tanben qu'èra lo dia en tribalh aus camps, etcetèra, etcetèra, etcetèra. Donc, i a mantuns endrets, pas sonque, pas un cas unic, i a mantuns moments. Voilà, donc, e que i a tanben la causa publica, qu'as tostemps monde qui conta dens un cafè, dens un bar. Comedians, actors. Ouais, mès son païsans, mès qui son, qui i a aquesta via publica qu'a tostemps existit. Mès los collectaires, los folcloristas, n'i an pas hèit atencion. E tà jo qu'ei aquesta via qui ei interessanta, pr'amor que la tornas trobar dens los purmèrs emponts de las Felibrejadas. Donc, es a díser que i a un aute espaci qui's va dubrir, o aquestes, voilà, contaires que van arribar. E après, de cap a las annadas 60, tipe Festival de Siròs, que i a l'empont qui's va se dubrir tanben ad aqueste tipe de contaire. E après, bon, ben, la societat qu'evolua e que i a un navèth espaci qui va d'estar bastit, qu'ei la sala de las hèstas. E la sala de las hèstas, qu'ei important. Lo cafè, qu'èra la vielha sala de las hèstas. E après que i a ua navèra sala de las hèstas qui va, qu'ei un navèth espaci. E qu'ei tanben un espaci de transmission. L'espaci que cambia la faiçon de transméter e lo contengut. Ouais, mès que i a quauquarren qui passa entre un public, etcetèra, etcetèra. De tota faiçon, las danças tradicionalas, que m'excusi, los espectacles en lenga occitana, las danças, la musica, etcetèra, que van passar per aqueste navèth espaci, qu'ei la sala de las hèstas. E i a pas digun qui a hèit atencion a aquesta sala de las hèstas. Aquiu que s'i passa, qu'ei un utís de transmission de la dusau meitat deu sègle XX, qu'ei hèra interessant. Patricia Heiniger. Perqué? Pr'amor soi pas especialista de la patronimia, mès que m'apercebi que n'ei pas un nom gascon. Oh, que i a la H. Ah, si! Heiniger, qu'ei per'mor d'aquò que l'èi prononciat atau. D'on vien aquerò? Ben, es que vien de la migracion deus òmis. Voilà. Voilà, donc, D'acòrd, donc qu'ei lo dret deu sòu. Gascon per'mor deu dret deu sòu, pas deu dret de la sang. Ben non. Non, non, ben, aquò, ben, la Gasconha, com tota tèrra sus lo glòbe, qu'ei un lòc de passatge, non? E lo monde que s'i arrèsta o ne s'i arrèstan pas, voilà. Qu'ac caleré díser a hèra de monde qui n'ac saben pas enqüèra, eh? Oui, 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 mais enfin, bon, donc, E d'on vien? D'on vien? Ben, que son los grands-parents qui èran suisses, voilà, qui an emigrat, enfin, bon, bref, qui an emigrat. I a suisses qui volèvan viéner en Gasconha, que pensavi que tot lo monde que hasèvan lo viatge dens l'aute sens. Ouais, sortit de la guèrra de 14, d'acòrd? E i avè pas, que i avè suspopulacion, suberpopulacion en Suisse, e saps, los Suisses, voilà, n'aiman pas lo monde qui son a la cauma. Donc, e per contra, la França qu'èra completament voitada deu joenet, de la joenessa. Donc, que i avó contracte de tribalh dubèrt dab, qu'ei simple, qu'ei la Polonha, la Suisse. Los plombièrs polonés? Per exemple, e l'Itàlia. Alors, que ben, l'Itàlia qu'ei arribat, qu'ei ua comunautat on i avó estudi miada de long enlà, donc que s'ei arribada, que s'ei implantada, voilà, plan com cau, après la guèrra de 14, mès tanben que i avó los Suisses, Suisses alemands, per exemple, qui son arribats ací, enfin, qui son arribats de cap a Nerac, pr'amor, quan los Alemands arriban, los Suisses alemands arriban, los alemanics, que van cercar endret on se practica la religion reformada. Voilà. Donc, que t'arriban de cap, voilà, los grands-parents que son arribats de cap a Nerac. Arribar de Suisse alemanic dens lo Gèrs après la guèrra de 14, dab ua lenga qui devè semblar l'alemand, qu'èra complicat, non? Vertat que n'ei pas pausada la question, n'ei pas pausada. Mès la mia grand-mair, per exemple, que tribalhava a Vevey-Montreux, dens los otèls, donc la lenga francesa que la maniava. E, enfin, vertat que lo suisse d'aquesta epòca, saps que i a quate lengas, voilà, donc, si arribavan oficiau. En s'aperar Heiniger, que pensi qu'èra monde qui èran meilèu germanics. Qu'èran germanics, mès qu'èran obligats tanben de saber parlar la lenga francesa. Voilà, voilà, donc, qu'èra ensenhat, qu'èra ensenhada la lenga francesa. Donc, que son arribats de cap a Nerac. E quan ei qui l'occitan arribè dens la familha? Per maridatges? Dab los mainatges. Pr'amor, bon, te disi pas, de Nerac après, quan qu'estón meitaders dens bòrd, pr'amor qu'èran paisans, que volèn estar paisans, e qu'an crompat fin finala ua bòrda a Riscle. Voilà, en arribar dab sèt mainatges. E donc aquiu que cau apréner lo gascon. E los mainatges qui corrèvan dab los mainatges vesins, qu'an après lo gascon. Voilà. E après, ben, qu'ei atau, que, e après qu'ei lo men pair, qu'èra lo darrèr, tostemps parièr. Los ainats que coneishen l'alemanic, lo darrèr, setau, quan arriba, l'alemanic qu'ei luenh, mès lo gascon qu'i ei. Voilà, donc, e sustot, bon, eth que braconava, voilà, que braconava dab los autes mainats que vivèvan au cantèr de l'Ador, donc. Donc, qu'ètz quauqu'un qui transmet ua partida de la lenga e de la cultura occitana e qui ei un produit de l'immigracion. Mès òc, mès que n'i a d'autes, eh? Dilhèu, mès enfin, qu'ei plan d'ac díser, d'explicar qu'ei un còp de mei. Oui, mès adara qu'ei completament integrat, pr'amor jo que vedi a l'universitat, enfin, tots los qui ensenhan la lenga, per exemple, a l'universitat o en collègi, etcetèra, o medish dens las escòlas primàrias, que veden mainats qui arriban dab noms qui ne son pas Laborde, Capdessús o sèi pas qué, e urosament, eh. Mès de tota faiçon qu'ei un patronim, n'avem pas lo matronim. D'acòrd? Pr'amor si vedi deu costat, question d'antropologia e d'etnologia. Si vedi deu costat deu matronim, qu'ei la mòta, qu'a droit, etcetèra, etcetèra. Voilà. De l'aute costat, qu'ei Immer, Zaugg, voilà. Puf. Bon, donc, deu costat deu matronim, qu'ei, voilà, qui soi deu parçan. Voilà. Mès qu'ei interessant de s'aperar Heidegger. Pr'amor que t'amia a combatejar de tira. Jo que'm brembi, pr'amor de l'idèia on volèvi estar etnològ e professor d'occitan, pr'amor qu'èra atau, ensenhar l'occitan. A Tarbes, lycée Marie Curie, conselhèra d'orientacion, ua bigordana de las bigordanas. Que calèva apréner l'alemand. Mais avec un nom pareil, qu'est-ce que vous allez faire ? Et la langue, vous la connaissez ? E aquiu qu'a començat de sortir mots de, voilà, de darrèr la paret, a díser, e de tota faiçon, tau, quin se ditz? E jo, ben, la lenga que l'aví, donc, pa, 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 pa. E a un moment dat qu'èi acabat la convèrsa en díser, sabetz qu'en Suïssa que i a quate lengas oficiaus, e que i a tanben lo francoprovençal. Ah! Bon, clavat. E a cada còp, lo monde que'm disèva, mais avec un nom pareil, qu'est-ce que tu fous ? Je dis, ben, je fais ma vie. E tot, eh? Mès que'n cau estar conscient. E ne cau pas aver vergonha de çò qu'èm, que. Mès que soi un mescle, que soi un mescle. Voilà. E si hèi plan lo men tribalh, que hèi passar las causas. Mercés, Patricia Heiniger. Mercés a tu.